Impilo enhle intombi kaTata uMusa Mseleku ibine-interview kunye nephephandaba Isolezwe apho ke ebethetha ngaye noba kunjani ukhulela esithenjini nangento zakhe zothandana noba kube njani ukukhula ephambi kwabantu kumabonakude. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Now impilo enhle ke yintombi kaTata uMusa Mseleku. Siyamazi ke uba unomama wakhe omzalayo kodwa ke ukhuliswa okanye wakhuliswa nguMakhumalo Mseleku ongunkosikazi wesithathu kaTata uMusa Mseleku. Impilo enhle ke wenza i-Political Science and History kwenye universities eJoburg. Uthi ke impilo enhle ukhule kakuhle kakhulu esithenjini enomama bakhe abasibaziyo koMacele, oMayeni noMangwabe, eziva esamkelekile okanye emkelekile kubo bonke kwaye ke kube mandi noba ebekhula nabantwana bakowabo i-siblings zakhe aphinde ke abe nayo nomamakhe lo umzalayo. Uthi ke impilo entle yena akathandani namntu okwangoku ngenxa yokuba abantu besilisa okanye amadoda awathembakelanga, ngoko ke akakathandani namntu okwangoku. Kodwa ke ixesha xa lithe lafika wathandana akaziboni futhi eba sesithenjini wade wathi yena uyamxela even umamakhe uMakhumalo uba angekhe nabe sesithenjini ngoba uyabekezela. Uyatsho kuyiba yo hayi uyabekezela mama, it can never be me, ngoba uthi yena ufuna umuntu oyazatshate naye oyaba ngumyeni wakhe ahlale esecam kwakhe. So akanoyikwazi laa nto yobe elinda kuthiwe namhlanje uyolala kulo unkosikazi ngomso uyolala kulo unkosikazi. So uthi ke uyamxelela uMakhumalo uba ngekhe abe njengaye yena. Siyamazi ke uMakhumalo ungumntu omthanda kakhulu umyeni wakhe uTata uMusa Mseleku, esimbona njengomntu ongathi uvuma yonke into etshiwo nguye. Uthi ke yena ke uMakhumalo kuba emseka okanye emxhasa umyeni wakhe eyenza uba abe ngolo hlobo. Ukwathethile ke nangento yokhula evele kumabonakude. Uthi hayi khange noko imoshe nto ebomini bakhe ngoba utatakhe wabahlalisa phantsi wabaxelela uba bazaba kumabonakude kwaye ke ngoku nabantu ke xa sebevela kuthethwa izinto ngezinto abazali bakhe okanye even umamakhe ebe amxelela uba makayihendlishe njani ezo nto naye uba makaziphathe njani. Uthi ke abantu ke abambona njengomntu ongathi uziphakamisile bazodana okanye bayoze badane xa sebedibana naye ngoba akanguye lo mntu uboniswa ngathi unguye, ingathi ngumntu oziphakamisile njengoba besimvile uSne esitsho. uMamgobhozi uyabulela ke ngokuthi nibukele le video. Khanikhe nitsho ke nakhe banicinga ntoni ngayo yonke le nto benithetha ngayo. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.